Se dúis bhlam rud é gin spáintíh á logo gan níis Dhéanas deara beag na chuirde a cha sé aníos stólam glas de sálainn agus na listeachan san bud an ainm. Neidir luas an ainm is na grán deireanach ach seo é tuig na ghail agus tá tí na ngach na gainan sa. Neidir chun stíortha an gurúchan san ach tuig na ghail sné agus tí na ngach ach stas mé so se linn. Dé bhór meas a chuirde inniuh am thneis I gceirt Minecraft. Se dúis gaiad a míonadóireacht agus bheochad bhfuil aon diamantí le fáilt. Se ham san nuamh seo ríist agus bhalam stocha leanú tarm tochailt trí den nuamh seo gan bacin leis méad an sa hena héin stocha. Mar sin déan mé ábhsín tochailt an sa agus leanú méram. Tá lepis feachta go an sa. Neidir céan a chuil an háir sin lepis lazuli ach tá sé des ó agus ar an leis an bhaith ar fad. An yes. Ach fósain ní diamantí iad agus snéad smótha bhuam. Ach mar sin hain smarad ar an breise bheith gom mar nílach uchtach gom fé láthir bhalam stocha tealamh gléir bheith gom. Se fós tochailt lum neidir hain cad é an blocsa der nóg. No hascam ach seachas dúchlinn der nógach bin bhí gceist gom. Hascam der nóg an dát bhí sé ann ó hasníos ach a ceansa dúchlinn der nógach. Nacarí a bheith stocha chuil sé níos dorcha Neidir bhfuil éon difríocht eile an féile mé an dhéanamh do neidir. Cí mé be go bhfuil sort cuma dheas ar sé cócráilte neidir. Ráid ar neis go bailile agus chuir mé an íran eile isteach sa náir. Snail. Neidir bhfuil focail eile ar furnace. Se an maidin tacaithe agus an rá chearcsa ag fós gom bhailm ceann nóháilt agus tá sé gom níos an bheith. Idir bhuiilne na hí gom ní na hí san son. Ceartm gata dhéanamh stocha nó fála do bhirta gin. An bheith. Neidir an féidir lotha san léimte sin ach hasúla gom nach féidir mar deaslam sa ganiad bheith an leis sin dhéanamh. Ok, fácad an san iad agus ceod cúpla rud eile sula raid isteach sa bhíonach ríis. Seach mana sin stocha cheartlam níos mó celparáid mar há sé mithbhún
mar níl marrán ceilp gom fé láthir as acras ar manis ach mé fad. Ach buchs le dia ha berim mhúr ceilp gom an sa. Ní lom sé nó ach ha sin sa. Ní léon am stoppa. Check, cyrraedd siach sa varnish ni seo. Oh. Diolch. Constant o rinne. An tradal I fánach an so. Ach fyri ni lein smargwyd gwn. Yn lein gyr. Ach fyd le mein rod chnach hwyg. Alat. Dyn me paulele do son mas feders. Alat dole stach sa faul o rinne sin. Dyn ma fer. Gab stach sa faul le tal. Hashe dolan. Gans glin mi kaunele. An son. Meine Osten. Stachen son och. She rifu omenish. Okay. Wil het chile las. Shalat. Ah no. Oh, big wil she dos cho. Ah, mas an is dakre. Na mar a vis so lesh. Okay. Kiam nis molen son. Ens grei she stigam. Ens grei she stacham. Neder valde mich wel neger. Ach, weg she sais. Neder. Granur. Even hegam I baul. Baul again. Dom puin. Golanson. Okay, big roi she stach I baul in shikini. Be nach mischt le she sin. Oh, ní mischte. Anfa. San lemmes is stig aan ish. Wishpe. Hallo, keer stacham ish. Van sokkes. Anfa. Okay. Het gelees dag se faul nish. Skame nkinele goedu stochen. Kapar shul mohanson. Will oh. Has she matter for will? Oh no, has she daike. I fedre iskent. Ish mar han an potion sonke. No ge. Anva. Has she fos down, has she fos an glorig ben dood. Okay, nish. Right she's severe nach rish. Agus ní smó le si gom. Le tó si gan dout. Ach cumana sin an neidir an fuinne van them. Ha quid ba irin wacht gom an sa. Neidir een irin ele level sa reachama mar ha level nís islen son gwyl óraun. Bále mé sin gáil stocha. Neidir bhfuil sé ró bhain séireach dul sí saoin. Cíimiid. Ó, sin é diamantí. Ok, caithmíid dul sí san isis. Bhálum sort.
áit jazz bheann. Ok, stocha nachfuil sa róghana. Na sé róghana néchar ach cathe na cuairsaí brown gan dó. Idir an féidir leis amach san ceapúm. Docha go bhfuil sé ródheachar leis nuisceann. Seachtam bheith reach réchama. Ok. Éon stocha slíach an fé láthir. Ach, nu tómí é sin. Go leor an sa an nuamh seo anmha. Ok. Caimí na diamantí cháilt ar dúis. Sné rud táchtaí stocha. An náit se go léir slán sa bháltanis. Donna go bhfuil. Ok. Gan na diamantí. Cean bhain san? Rib cín hasin sa os ma hiún. Díirich os ma hiún, ok. Ach smarad san go bhfuil cín eile san leis. Ag muoine gom. Ok. Seo hiad ar giad diamant ar giad diamantí stocha. Is mó nach ceann bhain. Ok. Cín eile san alum dul suas foca. Ach, nu bhailm iad a chailúnt an san, so ca mé bheith cuaramach mé ábhád stocha. Se, ca mé bheith díreach bótha. An go duite siad orm. Ok. Agus uair an lepas an san cumallum fin lepas ná ríre fé láthir. Ach, cheartta mé háilt ar san na enchantments. An is anbethe fós fóm. Ach, Oma. Let me show okay. Anva. Oh. Diamant eile anmha ach came bheith reachan sa ar nadidir cadthain néachar an méid sin leabhain. Beit le an leabha san beit le mé hachaint stocha tá sé ábhríonn dain séireach i sitarlum. Spinné méid Léon rud eile an timpplansa súl nofainn. Ok. Machlinn. No, raibh iarán san stocha go bhfuil iarán eile ann agus é níos fusa háilt.
A go leor dtíon go bhfuil sort cuma ortha a cosú leis na diamantí. Agus chuann san na chuann sé stacharm chuann sé meartholarim stocha mé féchan timppó. Dé seo nó siúd agus nar a hir mé lánach sort rud é so lit sin nó idir. Ach 8 níomhaint as an anmha. Brodúil an mórtasach as tá son. Me léan an líon na imethe. Stocha go bhfuir idir básna ru éigent an son ach had méhanis ach a sicíní had facha had láidir bio. Sé cheartm neidir síaltaigh a thuirtóibh neidir bhfuil síalta facha gom. Ach beod níos mó nuair ásan an snacht. Nuair a bheith sí sin réig be mé ná bíohort dus na sicíní stocha. Ok. Annach chud éan an sá. Neidir cheartm leis méid sin cheartm níos mó armúr i dhéanamh. Wow. Échar thusan. Lirig 9 nach 10. Sé féchant amach fuan ar a geantar tha im thimpeall. Cheartm dul speistóireacht níos mó. Bé go bíonn é sprioc chiad agráin eile ach dul speistóireacht cad tha im thimpeall. Is cad bheith cad tá le fáilt stocha. Cad tá le fáilt im thimpeall agus níos sí amach fuan. Cad táim. Cíimiad chuirte. Cíimiad cad táim. An léin, bhís díreacht séis an taifle síoch nó san son tháinig na séis túir sin níor a dúigurm na Phantoms. Ceapas grabhsam chola sách minic ach stocha ná raibh a chós fuil an son agus nar a tháinig an lá stocha thosníad ar a dó agus fís ná níad a thorú ach fís an scauntrúil glóhin. Neidir cad dhéanhain muna méchan an leabig san gom. Sin is marrad go bhfuil. Ok. Well. Sné 4 stocha. An chuirde. I chlá dascad.